As the court please, my lord, we apologize for the late start. Access to the court building has been a problem this Yeah, I morning. must also apologize. Is the, I realize that's why we can't run this country. Yes. The, Because just managing traffic, knowing that there's going to be a lot of people coming to the Zulu monarchy case, they just made some arrangements around this court. But the problem is accessing the roads downwards and turning left. Nobody knows what to do. Yes. And that is the first reason. And the second issue, my lord, I think Mr. Ramosepele is best placed to deal with that issue. Yes, Mr. Ramosepele. As the court pleases, my lord, I'm indebted to the court. My lord, I'm here to introduce and appoint Mr. Mgomezulu, who is part of our team, the defense for accused number 1 and 2, and he'll be dealing with evidence regarding the aspects that we are covering from Friday and also in the future, my lord, as the court pleases. Yes, where's Mr. Mgomezulu? Court pleases, my lord. My lord, it is indeed so that I was instructed by Advocate Ramosepele to come Is and assist. Mr. Ramosepele an advocate or an attorney? Because An an advocate attorney. Can appoint I or beg your instruct pardon? another advocate. I It's beg only an your- attorney who can do that, I beg your pardon. if I recall An my law. attorney. I beg your pardon. That is indeed so, my lord. I requested that I am ready to proceed as from tomorrow as arranged in relation to the evidence of the magistrate. And I was going to bring an application for the recalling of Colonel Mboto, who has already testified on Friday, together with Sergeant Munareng, on the instructions that I got from accused number 1. And I humbly request the court, Your Worship, sorry, my lord, that I need to consult with both accused number 1 and number 2 and request the Honorable Court to make an order that I be given some few hours to consult with accused number 1 and number 2, as it pleases the court. Yes, Mr. Baloyi? As the court please, my lord, we've indicated to our colleagues we're not going to object to the request. The only proviso is that we proceed with the evidence as scheduled for tomorrow. And when do you intend to recall Ms. Colonel Mboto? Yeah, we will ask them to be on standby as from tomorrow, my lord. Okay. Yes, fine. No, the court is amenable to the application for a postponement and for the instruction to Advocate Mgomezulu in respect of accused number 1 and number 2. Our constitution allows a litigant at any stage of the proceedings to augment, change, or fire a legal representative. So the application for the instructions regarding Advocate Mgomezulu are acceded to because, as I say, the accused enjoys an absolute and an unlimited right in terms of our constitution to choose a legal representative of his choice. Okay. Inkantolo ke iyasivuma noma ke ayinankinga nesicelo esilethwe kuyena ke uMr Ramosepele ukuthi aqoke yena ke uAdvocate Mngomezulu ukuthi ke aqhubekeke nokuthi amele umsolo wokuqala kanye nowesibili. Ushilo ke uAdvocate Mngomezulu ukuthi uzocela ke ukuthi iqhutshekwe kusasa nanjengoba esadinga ke isikhathi sokuthi akhulumisane naye umsolo wokuqala kanye nalowo wesibili. Wakusho ke nokuthi uColonel Mbotho osenikezile ngobufakazi bakhe ngolesihlanu kanye noSergeant Munareng uzocela ke ukuthi nabo ke baphinde babizwe futhi. So this court issues the order that Colonel Mboto and Ms. Constable Munari should be recalled and the arrangements will be left to the prosecutor, Mr. Baloyi, together with Mr. Ramosepele and Mr. Mngomezulu as to when that eventuality should occur. Inkantolo futhi ke isiyahambisana ke naloko ukuthi ke uColonel Mbotho kanye naye uConstable Munarengi babuyeke nanjengofakazi ukuthi bazobuya nini ke lokho ke izokuyekela kubona ke uAdvocate Baloyi, Mr Ramosepele kanye naye uAdvocate Mngomezulu. Okay. And this is the court, in respect of the proceedings which are enduring from today up to whenever Mr. Mnisi is again available, I'll be failing my duty if I do not advise accused number 3 that this court has made an order in terms of section 159 that the proceedings regarding this court should proceed in the absence of Advocate Mnisi on the proviso that all the evidence that is led, beginning from today, that evidence is captured on record, will be made available to Mr. Mnisi so that he can consult with his client, accused number 3. Mr Mncube, inkantolo ikhuluma nawe ukuthi nanjengoba lenkantolo ibishilo ke ukuthi izoqhubeka ke engekho ke yena ummeli wakho uAdvocate Mnisi isebenzisa yena ke usection 159 wawo umthethosisekelo ukuthi ke konke obekuzokwenzeka ke noma kwenzekayo kusukela namuhla ke lesi sikhathi engekho yena uAdvocate Mnisi ukuthi ke kuzorekhodwa ke bese kuthi ke akunikezwe ahlale phansi nawe akhulumisane noma consult nawe ngaloko okwenzekile noma okukhulunyiwe nkathi ebengekho enkantolo. And this is made in terms of our constitution, namely that an accused person should face his accusers, meaning the witnesses who testify here, so that you don't suffer any prejudice regarding the fact that if your advocate is not here, then ugwebele esakeni, because our people may not understand why it's happening. But the law allows it, not me. The law allows it in the case of an emergency like pertaining to Mr. Mnisi, that he is involved in a apartheid matter, according to him, which commenced before this trial, and that he's enjoined to continue and finalize it. So our law enjoins us as the court constituted together with the advocates and myself, that there should be no perceptible or plausible prejudice which must be suffered by accused number 3. So all the evidence will be replayed in the presence of Mr. Mnisi. And if he so desires, he can cross-examine and pursue any other aspect which transpired when he was not present in court. Okay. Ikushoyo ke inkantolo ukuthi lokho ekwenzayo akusiyona ke into engaphandle komthetho kodwa yinto ke ehambisana nomthetho ukuthi lokhu ke iyakwazi ukuthi inkantolo ingenza ingakwenza noma ingaqhubeka icala ngoba ushilo uadvocate Mnisi wathi ke icase lena akuyona icase eyaqala ngaphambi kokuthi lena ke icase iqale okusho ukuthi ke nanjengoba ijaji eshilo ke ukuthi umthetho uyakuvumela ke ukuthi nanjengomsolwa ke ubhekane nalaba abaletha ke ubufakazi ngakuwena bese kuthi ke uma esekhona uadvocate Mnisi alalele konke lokhu ebeqhubeka enkantolo akhulumisane noma consult nawe bese ke kuyaqhutsheka ke ukusuka lapho. So you are also advised by this court to take notes and note the evidence that is being adduced in the absence of your counsel, so that you can give him instructions arising from whatever perceptions you regard as important for him to be apprised of, in order that he must conveniently cross-examine the witnesses in terms of your instructions, okay? Nawe-ke inkantolo iyakwazisa-ke noma isiyakutshela-ke, Mr Mncube, ukuthi kuleyo ndawo ohlezi kuyona-ke ma kunofakazi olana unikeza noma owethula ubufakazi, wenzeke ama-notes noma-ke ubhale lokho othi-ke uyafuna ukuthi ukubhale. Uma esefika-ke ummeli wakho, umchazele ukuthi cha, yiloku ebekade kushiwo noma yilanga ama-notes engiwenzile waloko ebekushiwo ufakazi la enkantolo. Kuyezwakala? Understand? Sir? Kuyezwakala, baba Mncube. I understand, my lord. Okay, so the matter then, for those reasons that Mr. Mngomezulu is now going to be seized with the defense of accused number three, sorry, number one and two. The matter is then postponed to tomorrow. You say tomorrow, Mr. Baloyi, who is the next witness? It's the magistrate, Ms. Cronje, my lord. And the court, okay, fine. And the court orders, where's the head of the security in respect of any witness? Are there any security officers here? My lord, I believe that it's the prison officials from. Okay, so it's only the prison officials? Modderbee and Kgosi Mampuru in respect of accused one and two. Okay, so I request you, sirs, to accord Mr. Mngomezulu the opportunity to consult with accused number one and two, so that you mustn't just take them away now. If needs be, please take them again away as the arranged time at 3:30. Is that okay? Where's the head of the... Where is he? Okay. Can you give us an indulgence to let Mr. Mngomezulu consult with accused number one and two, and you can take accused number one and two together with the other accused at the normal regular time, which is 3:30, is that not so? Yes. Yeah? Yes. Yes? I'm listening. I'm listening. Yes, Your Lordship. 3:30. 3:30. Okay, thank you. Right, the court will adjourn then until tomorrow.